أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، إخواني جماعة المسلمين وأخواتي جماعة المسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shambiri da kumyamika Allah subhanahu wa ta'ala yemwe ndi mbuye wazolengera zonse, ndipo madalitso ndi mtendere zipite kwa mtumiki wathu, mtsogoleri wathu, mphunzitsi wathu, mphete ya atumiki onse Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jamaatul muslimin, nthawi zonse mmakhala ndine m'bale wanu mwa Allah subhanahu wa ta'ala, kapolo wa Allah tabaraka wa ta'ala, Zaid Abu Muhammad, Zaid Bunaya Abu Muhammad. Ndikupempheni kuti tikhale limodzi, kuti tigawane zomwe takutengerani program imeneyi yokondeka komanso yepa mtima ya al-fiqhul islami. Jamaatul muslimin komanso jamaatul muslimat amene mukuonera komanso kumvera pa nthawi ino, ndi mfundo yomwe ndiyokhazikika yomwe tingathe kuvomerezana ndi kugwirizana kuti nthawi zonse pa chilichonse chomwe tingachitecho, ngati munthu akuchichita mopanda kuzindikira ndi kudziwa bwino, ndiye kuti ntchitoyo sioneka bwino komanso sipereka zipatso zake. N'chifukwa chake nthawi zonse ngati pali ntchito yoti ichitike, pamafunikira munthu woti ali ndi experience, munthu woti ali ndi uzindikiri komanso udziwi, komanso ali ndi mapepala komanso zitupa zosonyeza kuti iyeyo ndi woyenereradi kugwira ntchito imeneyo. Ngati izi zili chonchi pa ntchito zathu za tsiku ndi tsiku zapano pa dziko, zimene zikaonongeka ndi kuti zingotiwonongera moyo uno wokha osati moyo wam'manda ndi ku akhira, kuli bwanji ntchito imeneyi ikatipindulire ku al-akhira? Ntchito ngati imeneyi tikuyembekezera kuti tingayichite popanda kuzindikira ndi kudziwa. N'chifukwa chake al-fiqhul islami ikumakupezani ndi cholinga choti tipatsane uzindikiri ndi udziwi wokwanira wamene tingagwirire ndi kukwaniritsa ntchito zosiyanasiyana komanso malamulo osiyanasiyana amene Allah subhanahu wa ta'ala watipatsa, watilamula kudzera mu al-Qur'anul Karim komanso kudzera mu sunna ya mtumiki wathu Muhammad alayhi salatu wassalam. Monga iye akufotokoza mu sura Ar-Ra'd, akunena kuti mu sura Yusuf, monga iye akufotokoza mu sura Yusuf kunena kuti qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. صدق الله العظيم. اللهم زنت مكواك محمد عليه الصلاة والسلام قل هذه سبيلي، نينا قلت إي ndiyo njira yanga, yani al-Islam, dini ya al-Islam iyi ndiyo njira yanga. Indiyo njira yanga amene ndimachitira zinthu zanga tsiku ndi tsiku, kuyambira kummawa mpaka na madzulo mpaka na usiku, kaya kachitidwe ka ukwati, kaya ndi malonda, kaya ndi kaweruzidwe kwawo, kamilandu ndi zina zosiyanasiyana. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ndikuyitanira kunjira ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuti anthu amudziwe mulengi wawo, amudziwe khaliq wawo, razik wawo amene amapatsa phoso ndi chakudya ndi zonse zosiyana zonse zofunikira zosiyanasiyana za pamoyo wawo. Ad'u ila Allah, koma zimene zindikuchita ala basiratin, ndili ndi uzindikiri okwanira bwino. Ala basira, in other words, ntchito ya dini munthu sangayichite popanda kuzindikira, sangayichite mwaumbolimboli, chifukwa angathe kuononga moyo wake nthawi yayitali akumapanga ntchito ina yake, kumaona ngati Allah subhanahu wa ta'ala kumulandira, koma yet Allah subhanahu wa ta'ala asakulandira zimenezi. N'chifukwa chake zili zofunikira kwa ife kuti nthawi zonse al-fiqhul islami ikafika tizikhala pafupi ndi kumatsata ndi kumvetsera mwachidwi kuti tizindikire nkhani zokhudzana ndi malamulo a dini yathu. Al-fiqh imatanthauza ma'rifatu al-ahkam ash-shar'iyyah al-muta'alliqati bil-a'mali al-muta'alliqati bi-a'mali al-mukallafin. Al-fiqh ndiyo kukhala ndi ma'rifa, kukhala ndi uzindikiri komanso kudziwa bwino malamulo a-shar'iyya omwe akukhudzana ndi zintchito zathu za tsiku ndi tsiku.
pa ntchito ina iliyonse yomwe msilamu ungachite ukuyenera kudziwa kuti Allah subhanahu wa ta'ala wafotokoza ndipo wayankhula momwe ungachitire zimenezo kudzera m'buku lake la al-Qur'an kapena kudzera mu zoyankhula za mtumiki wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo mu ulendo uno jamaatul muslimin komanso jamaatul muslimat tikuwunikirana pa mutu wa as-siyam, kusala, makamaka kusala kwa mwezi wa Ramadan. Bwanji tisadapitirire tipatsane kaye bishara, nkhani yabwino, good news. Ndi chiphunzitso chimene Allah subhanahu wa ta'ala amachibwereza mu al-Qur'an kumphunzitsa mtumiki wake Muhammad alayhi salatu wassalam kuti nthawi zonse adziwapatsa nkhani yabwino anthu okhulupirira. Anthu okhulupirira asilamu asamakhale otaya mtima iya. Ndipo tangoganiza jamaatul muslimin, ntchito imene munthu umayichita uli olimbikitsika, uli ndi chiyembekezo, uli ndi hope, ingafanane bwanji ndi ntchito imene munthu ukuyichita uli ndi mantha komanso utataya mtima. Chomwecho pa dini palibe chinthu choyipa kwambiri ngati al-yas, kutaya mtima. Munthu usataye mtima za chisomo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah wabwereza mu al-Qur'an al-Karim nkhani zosiyana zofuna kutilimbikitsa kuti nthawi zonse tizikhala anthu a positive, anthu opita patsogolo. Chomwecho Allah subhanahu wa ta'ala wabwereza wabashiril mu'minin wabashiril muhsinin. Apatse nkhani yabwino anthu okhulupirira, asangalatse, apatse glad tidings anthu amene akhulupirira ndi kumagwira zintchito zabwino. In other words, ngati Allah adalenga jahannam sadayilengera anthu okhulupirira, sadayilengera anthu amene akupembedza ndi kuwanitsa malamulo ake. Ayi, Allah ngati amalenga jahannam amayilengera anthu amene sakufuna kumvera Allah subhanahu wa ta'ala, sakufuna kumpembedza Allah subhanahu wa ta'ala, sakufuna kumukhulupirira Allah subhanahu wa ta'ala. Chomwecho kuchokera mu chiphunzitso chimene cha wabashiril mu'minin komanso wabashiril muhsinin, bwanji nanenso tikupezanso kuti Rasulullah Muhammad alayhi salatu wasalam pambuyo pophunzitsidwa ndi al-Qur'an chikhalidwe chimene cha wabashiril mu'minin wabashiril muhsinin, nayenso nthawi zonse amaletsa ndipo amazazira pamene waona mmodzi mwa masahaba ake akuyankhula mawu kumuyankhula nzake mawu oti angathe kumpangitsa kuti ataye mtima za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo ankayankhula kunena kuti bashiru wala tunafiru, nthawi zonse perekani nkhani yabwino kwa anthu okhulupirira, musapirikitse anthu mudini kuwatayitsa chiyembekezo. Bashiru wala tunafiru. Ndipo amayankhulanso kuti yasiru wala tuasiru, mudzifewetsa zinthu osazikakitsa ayi. So potengera chikhalidwe chimenechi, potengera ndi kupindula chikhalidwe chimenechi cha bashiru wala tunafiru, kuwapatsa nkhani yabwino anthu okhulupirira, nanenso ndimafuna ndikupatseni nkhani yabwino pa nkhani yokhudzana ndi as-siyam, kuti inde as-siyam ndi lamulo limene Allah subhanahu wa ta'ala walamula, koma mkati mwakemo muli bishara. Bishara yoyambirira ndi yomwe Nabi alayhi salatu wasalam akunena kuti man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Munthu yemwe angasale mwezi wa Ramadan, kusala kwake kunasala imanan, mokhulupirira zenizeni, mwachikhulupiriro choonadi ndi chozama ndi chokhazikika, popanda kukayika kwina kulikonse kapena kunyinyirika kwina kulikonse, wahtisaban, komanso moyembekezera malipiro kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuti ntchito ndikugwirayi Allah andilipira pa zimenezi. Munthu amene angachite zimenezi akuti ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwachidule machimo ake onse akale akhala mbiri yamakedzana. Now jamaatul muslimin komanso jamaatul muslimat, mwina tingathe kuyankhula moderera kapena kuchepetsa kunena kuti malipiro ake nakhala kukhululukidwa machimo, koma kwa aliyense amene ali okhulupirira zenizeni, ngati anthu ambiri amataya mtima, kutaya mtima kumabwera polingalira za machimo amene wakhala ukuchita, milandu yomwe uli nayo. Kafunseni anthu amene ndi amaudindo akuluakulu komanso ndi wochita bwino, ndi wotchuka, ndi wodziwika, akakhala ali ndi milandu yomwe adapalamula ku khoti, ndipo khoti likhala likuwatsatatsata ndi kuwafufuza pa milandu imeneyoyo, ndi kuti ingakhale chakudya sichingakome, ngakhale ali ndi chuma, ngakhale ali ndi maudindo, zonsezo zimakhala kuti zili pa chiopsezo. Umu ndi mmene tidzipangira understand, ndi mmene tidzimvetsetsera nkhani yokhudzana ndi machimo athu pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Tizimvetsetsa mu context ya kupalamula kumene munthu wapalamula milandu yomwe uli nayo
ku khoti kuti ukufunika kuti uyankhe pa zimenezozo ndipo chigamulo chiperekedwe pa milandu ngati imeneyoyo. So kwa munthu okhulupirira zenizeni amene chikhulupiriro chakhazikika mwa iyeyo palibe chomwe chimamuzunza m'maganizo ngati kulingalira za machimo ake ndi milandu imene adapalamula pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Mchifukwa chake anthu ena amafika potaya mtima kumene kuti basi ndatheratu ndikusiya kupemphera, kusiya kupembedza, kusiya kuwerenga Qur'an, kusiya kutsata malamulo a dini kuti basi ndingodzimaliza ndatha ine. Mchifukwa chake Allah subhanahu wa ta'ala kumuza mtumiki wake Muhammad alayhi salatu wasallam kuti qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, unene kwa akapolo wanga amene asrafu ala anfusihim, adziyipitsira okha, adziwonongera okha. Nkhani ikunendo apai usayinene kwa akapolo wanga amene ndokhulupirira ndogwira zintchito zabwino, ayi uyinene kwa anthu amene adziwononga okha pochita machimo osiyanasiyana, ali ndi milandu ikulu kwa Allah subhanahu. Wauza akapolo ngati amene ukuti la taqnatu min rahmatillah, musataye mtima. Allahu akbar. Musataye mtima, musataye chiyembekezo pa chisomo cha Allah subhanahu wa ta'ala ndi chisoni chake. Chifukwa chani? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, nituli Allah amakhululuka machimo onse. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Allah amakhululuka machimo onse. Innahu huwal ghafurur rahim, innahu huwal ghafurur rahim. Ndiye tikunena kuti bishara yoyambirira nkhani yabwino kwambiri kwa aliyense amene akusala mwezi umene wa Ramadhan, komanso kwa aliyense amene mwina amafuna autsate mtima wake kugwa ulesi ndi kuyamba kuzengereza kuti asasale mwezi umenewo. Nabii alayhi salatu wasallam akuti ngati utasala mwachikhulupiriro mokhulupirika kuchokera pansi pa mtima kuti ili ndi lamulo lochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala kudzera mwa mtumiki wake Muhammad alayhi salatu wasallam, komanso ngati utasala mwezi wa Ramadhan ihtisaban, ukuyembekezera malipiro kwa Allah kuti Allah akandilipiradi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, machimo ako onse kuyambira chaka chimene ukusalacho kupita mbuyo monsemo. Ndiye kuti machimo amenewo akukhala mbiri yamakedzana, akupangidwa erased, akufufutidwa, mafairo ake angambidwa onsewo awotchedwa, ndipo ulibe mulandu uliwonse kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bishara yoyamba. Bishara yachiwiri, nkhani yosangalatsa chili kwa yense amene akusala, ndiyo nena kuti malipiro as-sawm Allah yekha ndi amene akuwadziwa. Allah kuti kullu amali ibni adama lahu illa as-siyam, ntchito ina iliyonse imene mwana wa Adamu amayichita imeneyo njake ndi yake iyeyo, angathe kumadziwira athu ndi kumapangira to calculate kuti apa ndikupeza zakuti, apa ndikupeza zakuti, apa ndikupeza zakuti, koma kuti kupatula sawm, kupatula kusala kokha basi. Fa innahu li, mawu amene mudzabwereza ndi kumadzifunsa kuti Allah afuna kutanthauza chani. Fa innahu li, pakuti sawmuyo ndiyanga basi. Innahu li, sawmu ndiye ine ndekha basi. In other words, zikuoneka ngati kuti sawmu ingakhale malaika sadziwa malipiro ake. Komanso chimene afuna kutanthauza kamati fa innahu li, akufuna kutanthauza kuti zikakhala ibada zina zingathe kutheka munthu kumazichita pofuna kuonetsera kwa anthu, pofuna kumsangalatsa wina wake, kupatula sawm. Chifukwa ikakhala sawm zimatheka munthu kukhala malo amene pali iweyo wekha basi, uli nyumba mwako, chakudya ndi chako cha halal chodzipezera wekha, madzi ako olipira wekha mabilo, mkaziyo ndi wako amene udamanga naye nikah ya halali yololedwa, koma eti nkumadziletsa kuti ndi usana wa Ramadhan ndisakhale naye malo amodzi, ndi usana wa Ramadhan ndisamwe ndisadye, juice atadzaza mu fridge. Chimene chikupangitsa zimene zinchiyani posakhala kuti iweyo uli ndi cautiousness yonena kuti ana saim, ndi kusala, and Allah yemwe anandilambula sawm akundiona. Fa innahu li, sawm ndiye ine basi, wa ana ajizi bihi, ndipo ineyo mwini wakene ndi amene ndidzalipira malipiro asiyam. Bishara ziwiri zofunikira kwambiri. Jamaatul muslimin, pa nthawi imene tikulowa mwezi wa Ramadhan pali chiphunzitso chimene Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam adatiphunzitsa kuti tizichita, chomwe ndi kunena dua nthawi imene mwezi wa Ramadhan waoneka kumene. Ndipo mu hadithi yake mtumiki alayhi salatu wassalam akufotokoza
ndipo zikufotokozera mu hadithi kunena kuti nabi alayhi salatu wasalam chidali chikhalidwe chake kuti nthawi zonse mwezi wa ramadhani ukaoneka ankayankhula kunena kuti allahumma ahillahu alaina bilyumni wal iman, allahumma ahillahu alaina bilyumni wal iman wassalamati wal islam wassalamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah, rabbi wa rabbuka Allah. Tanthauzo lake allahumma ahillahu alaina, Allah uonetseni mwezi huu kwa ife, uonetseni mwezi huu kwa ife bilyumni wal iman, uli ndi mphumi mwayi kapenanso mtendere komanso chikhulupiriro. Tanthauzo kuti pamene tikulowa mwezi umenewu tilowe tili amwayi, tilowe tili a mphumi, tilowe mwa mtendere, mukhale madalitso onse mmenemu komanso tikhale ndi al iman. Inde moyo ungakhalenso chiyani, ungakhale tanthauzo lanji ngati munthu alibe iman, alibe chikhulupiriro mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bil yumni wal iman wassalamati wal islam, komanso tilowe mwezi umenewu muonetse kwa ife mwezi umenewu tili ndi salama, tili otetezeka kuzoyipa zonse, komanso tili ndi al islam, tili odzipereka ndi ogonjera kwa inu. Rabbi wa rabbuka Allah, mbuye wanga, yani kuuza mweziwo, mbuye wanga komanso mbuye wako ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi wa rabbuka Allah, mbuye wanga komanso mbuye wako ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Kungobwerezanso kwa yena kuti athandize kuiloweza dua imeneyi ndi pempho limeneli, allahumma ahillahu alaina bilyumni wal iman, allahumma ahillahu alaina bilyumni wal iman wassalamati wal islam wassalamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah, rabbi wa rabbuka Allah. Kungofotokozera pang'ono pa dua imeneyi muona kuti munasabati osiyana-siyana, muzochitika zosiyana-siyana, pali supplications ndi madua amene taphunzitsidwa kuti tidzachita ma occasions osiyana-siyana amene akumachitika pa moyo wathu. Zimenezi zili ndi tanthauzo komanso zili ndi cholinga, chifukwa chonena kuti munthu pachibadwi anabadwa okonda zabwino. Chifukwa chake anthu amafika pomapembedza zabwino, anthu ena amakupembedza kukongola, akamuona munthu ina ukongola kwambiri amafika pomupembedza chifukwa ndi okongola. Kapena amapanga zina zake zabwino kwambiri amazipanga mwaluso, anthu amafika pompanga worship pompembedza kumene. Inde amene amapembedza dzuwa kapena kupembedza mwezi kumene amapembedza poona kuti muli ubwino wambiri umene ukumapezeka mu dzuwamo komanso mu mwezimo. Ndiye ife ngati dinul islam, ife ngati anthu a dinul islam, al islam ndi aduwu shirki wal kufr, chisilamu ndi mdani wamkulukulu wa shirki, ndipo chatseka makomo onse komanso madanga onse nditi mipata tonse timene shirki ingati kupanga tasallul, ingati kupanga takhallul kudutsiramu ndi ukabwera mu dini. Inde ingakhale nkhani yokhudzana ndi zithunzi kuti idziletsedwa, nkhani yake ndikufuna kutseka mipata yokhayokhayo yokhudzana ndi ashirki. Maumma ena amene apita mbuyomo ankaloledwa munthu kumuyikira chipumi pansi munthu nzake kumpangira sajida, koma umma uno udaletsedwa zinthu ngati zimenezozo. Atiletse kulumbira ndi zina zonsezo posakhala kulumbira dzina la Allah subhanahu wa ta'ala, kufika mpana pa mulingo umenewo. So chisilamu ndi aduwu shirki. Ndiye podziwa kunena kuti munthu pachibadwi anabadwa okonda zabwino ndipo amalolera mpana kupembedza zabwinozo kamba kufuna kuonetsa kuti akuzikondadi. Chisilamu chitiphunzitsa kuti nthawi zonse pamene zachitika zina zake zabwino ndiye kuti tiyankhule zoyankhula zina zake zimene zionetsere poyera kuti ifeyo tikupereka umwini wakuchitika kwa zimenezozo kwa mulengi al-khaliq Allah subhanahu wa ta'ala. Mwachitsanzo pamene nzathu watichitira chabwino angathe kutipatsa mamiliyoni ambirimbiri kandi magalimoto kandi chani, koma taletsedwa kuntchula iyeyo dzina poyamika. Tawuzira tinene kuti chani, jazakallahu khairan, Allah kubwerapo, kapena masha Allah. Sitikubweretsa dzina la iye kuti masha Mahmud kapena masha Zaid, kuti masha Allah, iye tiwatipatsa ndi uyu, koma tikutchulapo Allah subhanahu wa ta'ala. So muzochitika zathu zosiyana-siyana apangamo attach mmene munditione tosiyana-siyana timene nthawi zonse tidzitilumikiza ifeyo kukumamuona Allah subhanahu wa ta'ala pa chilichonse chimene chachitika, ende tidziwala kuyang'ana munthu, tisamyang'ane munthu kuti uyu nde basi ndi bwana akulu andipangira zakuti koma tinene masha Allah jazaka ndi zina zangati zimenezi. Ndiye kuna analiponso anthu ena amene
amaupembedza mwezi poona kuti mwezi umapindulitsa umapatsa mapindu osiyana-siyana. Koma itabwera dinul Islam idatiuza kuti pamene taona mwezi wa Ramadhani inde ndi mwezi wopambana kuposa miyezi yonse, kugwira ntchito imodzi yokha ya fardhu mwezi umene ukulipidwa ngati wagwira ntchito 70 za fardhu, kugwira ntchito ya sunna imodzi yokha mwezi umene ukulipidwa ngati wagwira ntchito ya fardhu. Usiku uliwonse wa mwezi umene anthu amakhala kuumbutsidwa ku moto wa jahannam, sheitani amakhala wamangidwa waikidwa m'machains ndi asilikali onse asilikali ake onse a sheitani atsekeredwa ku ndende. Ndi maulemerero ngati amene wawa adzadza mwezi ngati umenewu nchifukwa tikuphunzitsa kuti kumayambira kwake mwezi ukamabwera akuti Allahumma ahillahu alaina, Allah uonetseni mwezi uko ife bil yumni wal iman, muonetse kwa ife tilowa mmene mutili ndi mwayi wochokera kwa inu komanso chikhulupiriro chochokera kwa inu. Tisaluze iman pamene mwezi umene ukufika, tisaluze al-Islam pamene mwezi umene ukufika. Chachiwiri timafuna tikonze fundo imene anthu ambiri amakonda kumayibwereza yomwe ikupitirirabe kufikira mpaka na masiku ano amakono amene elem yafalikira ponseponse. Elem anthu akuyipeza ingakhala pa internet, mafoni mmene elem akukhala kumayipeza ya al-Islam. Allah subhanahu wa ta'ala kufewetsa ndi kutiphweketsera njira za kupezera al-elm, koma yet tikupeza kuti al-jahl, kusazindikira, sikufuna kugonjabe. Ndiye munthawi ngati zino za 20 munthawi ngati zino za makono tikupeza kuti chikhalidwe chimenechi ndi chiphunzitso chimenechi chikupitirirabe. Chiphunzitso chimenechi kapena chikhalidwe chimenechi ndi chokhudzana ndi kuonena mwezi kuti ndi wa masiku 3 kapena ndi wa masiku 2 malingana ndi size ya mmene ukuonekera. Ambiri akadapangabe zimene zita mwezi uwu ndi wadzana, mwezi uwu ndi wa tsiku lakuti kamba kakuti ndi waukulu kwambiri. Ndipo mu hadithi osiyana-siyana mwachitsanzo m'buku la al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala mmene mukufotokozedwa zokhudzana ndi nkhani ngati imeneyi. Ndipo ndiwolenga hadithi imeneyi ikuchokera kwa Amr ibn Murra yemwe akulandira hadithi kuchokera kwa Abul Bakhtari akufotokoza kuti kharajna lil umra, ulendo wina tidanyamuka kuti tikapange umra. Now umra kharajna lil umra, tidanyamuka kuti tikapange umra yani ku Makkah. Falamma nazalna bi batni nakhla, titafika pamalo ena amene amachita kuti batn nakhla, qala ya kufotoza kuti tara aina al-hilala, tidayamba kumayang'ana ndi kufufuza mwezi kuti kodi walowa mwezi, waoneka mwezi wanyuwanu kapena iya. Paja ndi sunna kufufuza mwezi kuona kuti watukuka kapena osangokhala kuti timva kuti akuti atiuza ayi, koma tiufufuze mwezi kuti watukuka kapena sudatuluke pa 29 nthawi imene dzuwa lalowa madzulo aja tikhati kufufuza. Ndipo tinayamba kumayang'ana kumwamba kumaufufuza mwezi uja. Ndakuti faqala ba'dul qawm, titafufuza mwezi uja tidauona ndi timalangizana. Ndi ena mwa anthu adayankhula kunena kuti huwa ibn 30, ndi mwezi wa masiku 3 umenewo. Huwa ibn 30 ndi mwezi wa masiku 3. Wa qala ba'dul qawmi huwa ibn laylatayn, pamene ena mwa anthu anati iyayi ndi wa masiku 2 umenewo, si wa lero, ndi wa masiku 2. Ndiye tili mkati mwa kukangana ndi kutsutsana. Qala falaqina ibn Abbas, tidakumaliza ndi Abdullah ibn Abbas, imam atikida ndi habru al-umma, tarjumanu al-Qur'an, yemwe ndi katswiri wakufotokozera matanthauzo a al-Qur'an al-Karim. Abdullah ibn Abbas mwana wa bambo wake akulu mtumiki wake Muhammad alayhi, kapena kuti machidule ankolo wake mtumiki wake Muhammad alayhi salatu wasallam, omwe ndi al-Abbas, nyamata amene anali mmodzi mwa mafuqaha mwa masahaba, mwana uzindikira kwambiri malamulo a dini. Ndiye tidamufikira nthawi imene kuti atakula ali skola al-alim wankulu kwambiri pakati pa wanthu. Ndiye tidafika kwa iyeyo, faqulna inna ra'ina al-hilal, tidafotokoza kwa iyeyo kuti ife tauona mwezi watsopano. Faqala ba'dul qawm huwa ibn 30, ndi ena mwa ife amayankhula kunena kuti ndi mwezi wa masiku 3 umenewo. Wa qala ba'dul qawm, pamene ena anayankhula kuti huwa ibn laylatayn, ndi mwezi wa masiku 2. Faqala Abdullah ibn Abbas adatifunsa kunena kuti ayu laylatin ra'aytumuhu, tandiuzeni mwauona usiku wake uti, yani tandiuzeni mteti yake ndiliti limene mwauona apa. Qala ifidati faqulna laylata kadha wa kadha, yani tidafotokoza kuti tauona mu usiku wakuti. Faqala, pamene Abdullah ibn Abbas adafotokoza kunena kuti inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, zimene ndikuyankheni panozi sizikuchokera mwa ine iyayi, koma ndi zimene adaphunzitsa ndi kufotokoza mtumiki wanu Muhammad alayhi salatu wasalam. Iye adafotokoza kunena kuti inna allaha maddahu lirru'ya fahuwa li laylatin ra'aytumuhu,
ndithudi Allah subhanahu wa ta'ala adawusungabe mweziwo kuti inu adze kuonetseni mu nthawi yake, chomwecho mweziwo ndi wa tsiku limene mwauonawo. Inna Allaha maddahu lirru'ya, madda ya muddu yani kusungabe. Ndithudi Allah adawusungabe mweziwo kuti ufike mu nthawi yake imene atakuonetsereni, chomwecho mweziwo lilailatin ra'aytumuhu, ndi wa usiku umene mwauonawo, osaunena kuti ndi wa 2 days kapena ndi wa 3 days. Hadithi imene ikubwera mu chapter chomwe amachifotokoza kuti babu bayani annahu la tibara bi kubri al-hilali wa sigharihi, akuti ku chapter chokhudzana ndi ili mbuku la al-Imam Muslim, Sahih Muslim, akufotokoza kuti ndi chapter kapena ndi mutu omwe titafotokoze kuti tisamatengere za kukula kwa mwezi watsopano kapena kuchepa kwake, kuti ndeti zikunena kuti ndi wa masiku 3 kapena ndi wa masiku 2. Wa anna Allah ta'ala amaddahu lirru'ya, ndi kufotokozanso kuti Allah subhanahu wa ta'ala amakati mwini wake ndi amene watani watisungira mweziwo kuti adzatiwonetse musiku umene akutionetsawo. Izi ndi fundo ziwiri zimene timafuna kuti zifotokoze pa nthawi ino zokhudzana ndi kumayambiriro kwa zokhudzana ndi mwezi umenewu kapena zokhudzana ndi mutu umenewu wa as-siyam, nkhani ya kupanga dua pamene tikulowa mwezi wa Ramadan, komanso nkhani yakuti mwezi tisaonera kuti ndi wa 2 days kapena kuti ndi wa 3 days, koma ndi wa usiku umene tauonawo. Allah subhanahu wa ta'ala atisungira kuti tiuone pa nthawi imeneyo. Jamaatul muslimin, zonse timafotokoza apa zokhudzana ndi as-siyam ndiye kuti timazitenga ngati ma muqaddimat, ma introductions chabe, mau ongotsogoza chabe tisanafike mkatikati mwa zenizeni zomwe tikufuna kuti tikambirane pa mutu wa as-siyam. Pano tsopano tikhala tikupita kukusanthula ndi kufotokoza bwino taarif, definition yakuti as-siyamu ndi chiyani. Monga mukudziwa ndi al-fiqhul islami, cholinga cha al-fiqhul islami ndi kukhala ndi maarifa, ndi uzindikiri, tidziwe bwino lomwe kuti kodi ntchito iyi ndi chiyani, kodi ikutanthauza chiyani, nanga imachitika bwanji, kuti ilandilike ikufunika zinthu zanji, nanga zikapezekamo zakuti chizachitike ndi chiyani. Ndiye pakali pano tidzakhala tikufotokozerana komanso tikupita kumbali ya at-ta'rif, idzo kuti saumu ndi chiyani, kodi lamulo limene la as-sawm lidakhazikitsidwa liti, komanso fundo zake zofunikira zimakhala motani, nanga saumu imene imayambika motani, ndi zina zomwe zikuzungulira pamutu ngati umenewu. Koma tisayiwale kunena kuti tidayamba ndi al-bishara, kupatsana nkhani yabwino, wabashiril mu'minin wabashiril muhsinin. Allah akutero nthawi zonse mu al-Qur'an, pereka nkhani yabwino kwa okhulupirira, pereka nkhani yabwino kwa anthu ochita zabwino. Nenso mtumiki alayhi salatu wassalam kuti bashiru wala tunafiru, apatseni nkhani yabwino anthu amene akhulupirira, komanso musathamangitse ndi kuwapirikitsa mudini powachotsera chiyembekezo ndi kuwatayitsa mtima. Ndi tidapatsana bishara kuti as-siyam ngati munthu ungayikwaniritse imanan wa ihtisaban, palibenso china chimene ungapeze posakhala kukhululukidwa milandu yonse imene munthu wakhala ukupalamula mbuyomo. Ndipo bishara yachiwiri tinati as-sawm, yemwe akudziwa malipiro ake kuti akakhala chiyani ndi Allah subhanahu wa ta'ala yekha basi. Ingakhale al-malaikatul muqarrabun, malaika amene ayandikitsidwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ingakhalenso amenewo sakudziwa nkoma kuti sawm munthu udzikalipidwa bwanji. Chifukwa chiyani? Chifukwa china kuti as-sawm ndi ibada yokhayo imene ukapolo weniweni, ikhlasi yeniyeni, kudzipereka kwenikweni kumaonekera, kumadzipanga manifest, kumadzionetsera mapeto. So timpembe Allah subhanahu wa ta'ala kuti atipatse kuzindikira ndi kumvetsetsa malamulo ake. Ndipo mu program yathu imene ikubwera tidzakhala tikupitiriza kapena tidzakhala tikuyamba tsopano kusanthula taarif, kuipanga define sawm ndi chiyani, nanga kodi idakhazikitsidwa liti, ndi mitu ina yozungulira pa zinthu ngati zimenezi. Nthawi zonse mmakhala ndi ine m'bale wanu mwa Allah subhanahu wa ta'ala, Zaid Bunaya Abu Muhammad. Ndipo ndimpembe Allah tabaraka wa ta'ala kuti apanga Ramadhani yanu kukhala said, kukhala yamwawi, komanso yamadalitso, ndi kuti ayilandire ndi kuyichulukitsa pa tsiku la al-qiyama, ikakhala imodzi mwa ntchito zimene zikalemeretse sikelo yathu yazintchito zabwino, ndipo akatilowetse mkhomo la ar-rayyan, khomo lomwe sikukalowa aliyense posakhala okhawo amene angakwaniritsa as-sawm. Ndikusiyeni muyang'anire komanso mchisamiro cha Allah subhanahu wa ta'ala kufikiranso nthawi imeneyo. Ila liqa, ndikuti wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.